Делан Элчано элира-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашка шен цӀеначу хьадисехь: «أتدرون ما الغيبة؟» ГӀийбат хӀун ду хаьий шуна аьлла. Асхьабаша элира тӀаккха, радияллаху Ӏанхум: «الله ورسوله أعلم». АллахӀ, Цуьнан Элча дика хууш ву-кх аьлла. Элчано элира-кх тӀаккха: «ذكرك أخاك بما يكره». Ахь хьахдар ду-кх хьайн вешина ца дезаш долу хӀума, хьайн вешига дийцар ду-кх аьлла. ТӀаккха цхьана сахьабичо элира: «أفرأيت إن كان في أخي ما أقول», аьлла. ХӀай Делан Элча, дийцахьа ахь шена, нагахь санна ша дуьйцуш долу хӀума сан вешехь далахь, тӀаккха муха хуьлу аьлла. Элчано элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته», аьлла. Нагахь санна ахь дуьйцуш долу хӀума цуьнгахь далахь, гӀийбат ди хьуна ахь, нагахь санна ахь дуьйцуш дерг цуьнгахь дацахь, бухӀтан ди хьуна ахь аьлла. Цундела вай бусалба вешехь долуш долу хӀума, цуьнгахь долуш долу хӀума вай аьлча, гӀийбат ду иза, АллахӀ Дала хьарам дина а долуш долу. Нагахь цуьнгахь даа доцуш вай алахь а, бухӀтан ду иза, кхин а доккха долуш долу, кхин а къилахь а ша доккха долуш долу.